Meunyoe dalam negosiasi, negosiasi dalam keuadaan politik, keuadaan damé, seuri, watèe taduek nyan, nyan rugoe. Rugoe watèe, rugoe péng, rugoe pikeran, rugoe dumpeue taduek nyan, rugoe keureutah tatuléh nyan. Seuri hana hasé sapeue. Peue lom geutanyoe watèe beurusah rhot di miyueb, untông peue salah. Untông peue rugoe nyan. Jadi hana sapeue, ya, hana untông sapeue. Ku Musanna, mungkin nyoe dua boh tu pertanyaan, ya. Yang pertanyaan nyang phôn adalah, kiban dan ngieng Aceh pasca damai. Meunoe, peukara jih meunoe. Peukara jih meunoe. Meunyoe tawoe Aceh jinoe, juga ka seunang that ka damé, ya. Sabab ureueng Aceh nyoe, watèe seunang tan geuteupeue, watèe seunang, watèe susah nyoe, hana geuteupeue, maksud ureueng seunang tuwoe susah, watèe susah tuwoe seunang, watèe seunang tuwoe susah. Nyang geurasa susah nyan watèe prang nyan. Padahai sigohlom nyan, nyang seunang jinoe keuadaan mentaliti, peundidikan, adab ureueng Aceh lheueh teken MoU nyang peugah jinoe, nyan hana meu-25% standar jih deungon watèe sigohlom Aceh merdeka. Sigohlom Aceh merdeka, keumuliaan ureueng Aceh mantong na. Nyoe jak ureueng Aceh u Medan ngon tungkat nyan hai jiyue ceupeutô, teupeue ureueng Aceh tungkat ureueng kaya, ngon tungkat geujak. Peugah haba basa Aceh nyan cit meurumpok ureueng Aceh nyan di Aceh nyan di meurumpok tho. Samsudi Mahmud teupeugah haba basa Aceh ureueng awai. Oh, basa Melayu, mu Aceh teubiet. Hana malée. Keumuliaan na, udeb na, i gampông tajak mangat, dan thon-thon 70-an, 80-an. Thon nyoe, sabé rata sagoe. Jameun thon jéh piep ganja pih meusoe lam uteuen. Meujudi bak tupat bitan. Jinoe rata tiep rumoh judi. Kiban tapeugah damé jinoe nyang gèt. Shirley, sidroe wartawan Australia, tanyong bak lôn. Nyoe Aceh ka maju lé damé nyoe. Di kamoe watèe peuet reutôh thon, lhèe reutôh thon ka likot, beudé meupeugah keudroe, meuriam keudroe, Belanda dikheun watèe kamoe tamong u Aceh, pike Aceh nyoe lagèe Jawa, rupa jih awaknyan beudé canggih beudé di Aceh saban ngon beudé Belanda. Maka koh lé poh maté pih haplueng watèe prang phôn. Watèe nyan awak kah mantong pancuri di Australia lôn peugah. Karena pancuri di Inggris. Lôn tanyong bak Aceh ngon Australia padub na bandeng lôn tanyong jinoe. 200 thon baru standar lagèe Australia nyoe lagèe nyang meugerak. Lagèe Australia jinoe. 200 thon tinggai Aceh. Seubeutôi jih, meunyoe meukeudayong hana jajah, Aceh nyoe 200 thon di ateueh Australia, karena watèe Australia mantong biek pancuri, mantong jeuet penjara, ureueng Aceh geutu'oh peugah beudé. Jadi lheueh damé nyoe peue pembangunan hana sapeue na. Jadi meunyoe damé nyoe peue hana. Sebab damé nyoe kon damé nyoe, damé nyoe damé keuntungan musoh. Sabab dalam politik nyoe, dalam keadaan politik, dalam politik nyang guru bangai di Aceh mandum peugah aju. Dan karena watèe di politik nyoe, nyoe leubeh muphom nyoe, nyoe jak ulang. Meunyoe dalam negosiasi, negosiasi dalam keadaan politik, keadaan damé, seuri, watèe taduek nyan, nyan rugoe. Rugoe watèe, rugoe péng, rugoe pikeran, rugoe dumpeue taduek nyan, rugoe keureutah tatuléh nyan. Seuri hana hasé sapeue. Peue lom geutanyoe watèe beurusah rhot di miyueb, untông peue salah. Untông peue rugoe nyan. Jadi hana sapeue, ya, hana untông sapeue. Jadi, nyang damé nyoe lôn peugah, karena watèe geutanyoe sakét gigoe, teungoh sakét gigoe, nyan tamita ubat sakét that gigoe macam-macam. Tapi watèe geutanyoe hana sakét gigoe, hana tasikat gigoe, bèk khieng babah tajak bagoe, hana teuingat. Padahai nyan keumeut sakét gigoe. Jadi di Aceh nyoe ureueng nyoe geuingat susah watèe lheueh puléh sakét gigoe. Lheueh gigoe lheueh puléh nyan ka leungoe hana krong lé nyan kan. Jadi di ureueng nyoe hana muphom, watèe keu damé nyoe sang-sang ka rayeuk that. Raseuki that na. Lôn Teklin na sidroe awak atase politik Indonesia di Kedutaan Amerika di Jakarta. Thon 2003 nyang meurumpok ngon lôn. Aceh nyoe merdeka nyoe, makna merdeka nyoe bèk jih nakeuh kesejahteraan. Jadi akan sejahtera ureueng Aceh nyan na merdeka. Jadi nyan teungoh bungong-bungong untuk peukara damé. Jak pengaruh kamoe. Di lôn prinsip, Lôn lakèe merdeka. Merdeka lakèe. Ma mungken di miyueb bacut merdeka, mungken jeuet na nego bacut, ha? Kon otonomi bacut di miyueb nyan, jadi na bendera tu, na tu, kadang sithon sigoe pih tabantu Jawa nyan, karena jih hana péng nyan tatem lah. Karena jih pane péng keuneuk Aceh cok, ya. Tatem, jadi tatem bacut ni, tapi beuna na merdeka, dumpeue jeuet buka keudroe bèk roh jih. Ya. Lagèe Jawa nyan, nyang na soe teupeue nyan Jawa nyan, watèe itekeng ngon Belanda thôn 50 nyan, nyan ubena teuntra pensiun Belanda nyang na iduek Jawa jameun wajéb bayeue, nyang keuneulheueh bayeue thôn 2000, na soe teupeue. Nyan ipeubloe nyan, ipeubloe nyan damé nyang ngon Belanda itekeng nyang baya bundar nyan ipeubloe nyan. Keumpre nyan, ubena teuntra-teuntra Belanda nyang beutugaih di Aceh, mandum nyang beutugaih di Hindia Belanda, di donya Melayu, bandum Belanda-Belanda nyang beutugaih di donya Melayu, ka pensiun awaknyan dum. Hai ka hana lé buet. Wajéb bayeue kan, thôn 2000 ureueng keuneulheueh maté bayeue. Keumpre. Nyang di Aceh nyoe peukara nyoe meunan cit. Oh, mungken di Beurah nyoe ubena teuntra-teuntra nyang di Aceh nyoe Israel keudeh jujok bayeue, bayeue nyang cok mantong, dong merdeka tatem hana. Bacut di nyan. Tapi lagèe nyan, lagèe nyan hana tatem. Jadi peukara damé di Aceh nyan ateueh bahasa politik rugoe, ateueh bahasa rakyat rugoe. Hana pat jih, hana damé. Jadi, hana peue na, hana peue na. Baik, nyoe lôn kira hana peue na. Mungken lagèe apa nyan. Meunyoe droeneuh nyang hana ju, hana makna damé dan mantan ex Libya, mantan panglima dan mantan panglima sagoe, panglima rayeuk nyang memimpin Aceh, hana makna? Bacut? Nyan ka ipeudamong lam uruek-uruek sot, ka ipeudamong lam paru. Jadi, peue nyang makna di Aceh nyoe, peue nyang di takalon di Aceh, peue nyang na? Syariat Islam di Aceh. Nabi watèe geupeugah syariat Islam, huköm Islam watèe pajan? Watèe Mekah peue watèe Madinah? Watèe Madinah peugah huköm Islam. Madinah peue watèe trok Madinah geupeugah laju hana. Lheueh geupeugah na meuteumpat macam-macam baru geupeugah huköm Islam. Di Aceh, huköm Islam jipeusok jilbab ateueh leumo keu ateueh ureueng. Sidroe ureueng inong Aceh jinoe. Ureueng inong Aceh sidroe aneuk dara atau umu 40 thôn, 50 thôn atau umu 12 thôn peue nyang jam, tanyong pakon tôb jilbab. Karena yö keu WH, kan yö keu Tuhan, ya. Dan Quran na peugah wajéb, hana peugah nyan. Makna ileumèe hana, meunan cit ureueng seupôt. Jeuet taseupôt ureueng meujudi meunyoe ureueng nyan ka jiteupeue huköm judi hareuem. Jeuet ta, peue kheun, tadrop ureueng meuzina meunyoe di Aceh hana lé online bak jeuet takalon filem-filem nyan. Jinoe ho lé jai nyoe di Indonesia nyoe ada cara online dipeusoe mandum masa soe nyang kalon filem ata nyan pi kalon ureueng nyang galak. Ma ureueng kalon nyoe lé keunong sabe filem hôi peukeue teuma. Jadi peukara nyoe di Aceh hana peukara nyan. Jadi seubeutôi jih ureueng Aceh nyoe peugöt lé karena kesejahteraan, ban sejahtera baru jeuet tapeuteutab huköm. Tetapi hai peusejahtera sengaja dipeugöt huköm ilèe seolah-olah ureueng Aceh keujam untuk peuduek donya. Jadi lôn nyoe lôn peugah peukara nyan ilèe. Watèe lôn cakap ngon awak PBB, ngon awak di luwa nanggroe awak nyoe, watèe lôn cakap peukara, entah nyang awak nyan, peukara Aceh na meucakap lé awak nyoe. Na dua peue peukara Aceh meucakap. Pertama, peukara MOU nyang gagai, keudua, peukara syariat Islam nyang keujam. Ureueng Aceh na kalon pandangan kiban, jipike nyoe, nyoe ureueng pancuri nyoe, nyoe keu banda pancuri, koh jaroe keu meunan, tapi pikir jih. Hana geuteupeue oh na koh jaroe peue na deuk jih. Nyoe ureueng Aceh macam deuk peugah jih meuncuo. Jadi hana takoh jaroe ilèe. Meunan cit peukara saksi. Ureueng meuzina keu beuna saksi. Saksi nyan kiban peugah. Saksi nyan beudikalon lagèe mata uroe teubiet atau lagèe mata uroe lhôk. Bermakna beujeulaih that saksi nyang kalon. Jadi baru jeuet tahuköm. Jadi kon tahuköm barangkaho peukara nyan. Meunan cit di hakim. Nyang kon peue na jak beuet keunoe jak keunoe. Na tom jak praktek barokon jeuet keu hakim hana. Icok jua papa gampông jeuet keu hakim syariah nyan. Jeuet hadih dua prak jak peuduek keunoe. Jadi nyang keuta. Paling peukara awak duek lam paruek, awak duek keunoe peue keu lam paruek-paruek nyan lagèe mantan nyoe, mantan jéh nyoe, awak nyan meunoe. Di lôn dalam Aceh, dalam raya jih kali meureumpok ngon ureueng nyoe. Dikheun lé ureueng nyoe, watèe lôn peugah haba, na sidroe ureueng rayeuk, bèk lôn peugah teumpat, bèk lôn peugah nan, bèk lôn peugah jabatan, tapi ureueng rayeuk lah. Ureueng paleng rayeuk, takheun lé, kon paleng rayeuk that, tapi takheun leubeh dua di Aceh. Watèe peugah haba ngon lôn, nyang padahai ureueng nyan sapat ngon lôn nyang lôn tu'oh oh na seumiké Aceh Merdeka muphom. Watèe peugah haba ngon lôn, leubeh le meujampu basa Melayu nyan nibak basa Aceh. Karena nyang peugah bak lôn program-program nyang iba Jawa Aceh. Lôn duek lôn, lôn latée lôn, peue untông lôn deungoe haba jih, dan peue untông jih peugah bak lôn. Meunyoe lôn cok Indonesia, lôn warga Amerika, keupeue cok bahasa. Lé peugah haba bahasa Melayu, keupeue lôn peuhan jeuet bahasa Aceh. Oh, Taufik Matom nyang peugah droe, peugah bahasa Inggris lah, bahasa Inggris lah, nyang peuleumah droe, keupeue bahasa Melayu nyan. Ya. Nah, hana bahasa Inggris pih han jeuet peuleumah carông, jadi nyang di Aceh. Jadi, cara jih di Aceh jinoe, ureueng keunong peungeuet ateueh peungeuet. Lheueh peungeuet, peungeuet. Jadi, di Aceh nyoe lagèe contoh lagèe ureueng peugah bunoe, na bupati, na nyoe mandum laju piléh laju mantan-mantan keu mantan GAM, dua peue apa nyan. Keu sapeue Aceh Merdeka, ata mantan nyan. Aceh nyan peue ata awak nyan, peue ata ureueng Aceh. Jadi mandum keuseujahteuraan mandum Aceh keu nyan mantong. Nyang keudua, di Aceh nyan peumerintahan, di Aceh nyan peumerintahan peunjajah cit. Di Jawa na MPR, na DPR, na gubernur, di peue kheun, na bupati. Di Medan, na, di Palembang lagèe nyan cit na gubernur, na DPRA, DPR, apa, na DPRK, DPR, peue kheun bupati, ya, di kabupaten dan macam-macam na. Di Palembang meunan cit. Di Aceh ka na nan cit nyan. Ka na ata nyan. Alèh nyan di Aceh ya, cok ata nyan cit. Memaknanya penjajahan, artinya berarti pemerintahan ata Jawa, ata Indonesia. Ka. Bangai di APA Aceh, untuk peukong pemerintahan nyoe, tamah lom ngon partai lokal. Seubeutôi jih meunyoe self government nyoe, cok ata nyan tiep ukrung peugah keudroe, peue mukim peurayeuk, jameun tu jih meunyoe tanda karu polisi hana, bintara jameun hana. Karu di gampông nyan jak bak keuchik. Watèe han keumah keuchik jak mukim bak seumeujid. Nyang ka geuba seumeujid nyan, di ureueng keumeuk peurae atra nyan kaya meuka tu'ôt di teumpat mukim. Jinoe mama dalam penjara lagèe jeuet di daerah Lingo deh, ya. Karu ngon ma jih ngon jah peukara atra bansa, pertama ma penjara nyan kon hana adab, nyan kureueng adab. Kon peukara sah hana, adé hana adé, jeuet peukara ma jih. Pakai preh ma meuninggai siat padum icok pun tunoh atra jih. Tapeumeulia ma wareuh udép dua uroe teuk, tapi adab nyan hana lé di Aceh. Apa peukara self government lagèe bunoe nyoe, peugah self government nyoe hana muphom trok teurimong ngon tanyoe peugah DPR macam-macam nyan. Hana sapeue pih. Sebab wali na geupeugah, meunyoe peurintah teurimong di bansa gob, oh, meunyoe diangkat di gob, berarti payah deungoe peurintah bansa gob. Jadi meunyoe peurintah di Aceh, gubernur soe angkat? Presiden. Menteri Dalam Negeri. Menteri Dalam Negeri. Menteri Dalam Negeri. Bupati, Kementerian Dalam Negeri jih keudeh angkat gubernur, keunan cit. Jadi payah deungoe peurintah jih. Peue cit self government? Self government keudroe watèe hana tapeuikot ureueng peue kheun droe keudroe peuék ureueng Aceh, peuék ureueng Aceh beutôi. Ureueng Aceh nyang peuék, ureueng Aceh nyang peuék, peuék ureueng Aceh cit. Tapi huköm-huköm sawa. Keu makna peuék ateueh nyan kan peukara jih nyoe nyang jai peuék nyan ateueh huköm soe peuék nyan. Dipeuék soe? DPR. Berarti DPR nyoe kan jaroe gaki Indonesia, jaroe gaki Jawa. Gubernur kan jaroe nyan cit, bupati kan jaroe nyan cit, jadi tapeuék untuk nyan. Memakna geutanyoe lagèe tajok aneuk tayue meujudi. Tajok aneuk untuk yue peugah salah. Seubeutôi jih taubah huköm lé, taubah. Dan nyang dah peuduek pesantren lé, bak gadang pesantren, dah teungku, tajok aneuk keu teungku rupa. Jadi tajok nyan cit dah pinah pemerintahan, dah peuduek keunan baru dah peugah keudroe. Jadi di Aceh jinoe peugah self government, self government, tapi tacok keudroe aneuk seudia nyan tajok bak pancuri untuk jak peureuleuh. Jadi, lôn lakèe meu'ah bak that. Nyoe le that kureueng seubeutôi jih nyoe watèe droe teumeung naseh bak that, sabab tilôn na janji pukul 8 sinoe nyoe pukul 8, pukul 8 sinoe, pukul 8 leubeh, sabab na janji ngon laén. Ya. Nyoe na geukeue dah marit lom, ateueh hai lagèe nyoe, nyoe meukeunong that jeuet tasambong lom. Tapi le sebenarnya jih payah peureulèe tapeugah, tapi watèe paneuk le that nyang meutheun. Ya. Lôn tôp lé Teungku. Atau peugah jilid 1, jilid 2, lé jilid 2 dah peugah peukara laén tu, atau pi di lôn leubeh galak meunoe, nyan tayang geukeue leubeh meudetail keu saboh-saboh peukara. Sabab le that peukara di Aceh nyang peureulèe ureueng Aceh teupeue dan ureueng Aceh pakoe peukara di Aceh. Jadi, jinoe watèe lheueh habéh umu keukuasaan Tiro, nyan saboh kemunduran nyang deuh takalon, atau watèe lheueh hana keukuasaan Tiro, saboh kemunduran nyang deuh takalon di Aceh, bahwa jinoe ka lheueh tijeuet beudôh, keulompok nyoe, keulompok jih, beudôh nyoe, nyoe jih, macam mandum beudôh nyan. Deungon sabab nyan, di nan deuh bahwa jinoe di Aceh ka meutamah bicah. Beumakna mandum ka, makna meunoe. Beumakna watèe na keukuasaan Tiro hana bicah, hana le bicah teubiet laén, karena iteupeue berarti keukuasaan Tiro nyoe keu. Meunyoe ka lheueh picah na hon nyoe hon jéh macam teubiet nyoe keulompok nyoe keulompok jéh, meumakna peue nyang na di Aceh nyoe leumoh that. Jadi bèk tapeudong leumoh, meunyoe peudong leumoh nyoe beuna peudong peuneumasa. Nyan secara kacamata nyang takalon mantong jeulaih bahwa hana peue nyang meudong di Aceh nyan, peue nyang ipeugah jinoe nyan akan gadôh tu. Sangat menarik ya, tanyoe tabincang ngon Teungku Musanna. Mungkin enteuk meunyoe na watèe lom Teungku Musanna, tapeugah-peugah haba lom, tagali lom sejarah-sejarah Aceh, tagali lom peue, ukeue akan tajeuet tangui di Aceh nyoe. Terima kasih Teungku Musanna, ka Teungku Musanna Tiro ka na watèe keu kamoe, tameurumpok laén watèe, lôn tôp, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi,